Ríkislögreglustjóri tjáir sig ekki um vantraustsyfirlýsingar á hendur honum. Hann mætti á fund dómsmálaráðherra í morgun með lögmann sér við hlið. Rætt verður við dómsmálaráðherra í fréttatímanum. Lög voru brotin þegar að 5 vikna hlé var gert á störfum breska þingsins samkvæmt úrskurði Hæstaréttar Bretlands. Forsætisráðherra Breta kveðst ætla að hlíta niðurstöðunni þó að hann sé henni ósammála. Aðgengi að Austurbæjarskóla í Reykjavík hefur verið skert eftir að maður gekk þar inn og braut gegn ungri stúlku. Sviðstjóri hjá Reykjavíkuborg segir almennt vilji Íslendingar opna skóla og skólalóðir. Ríkið var í sumar reiðubúið að greiða sakborningunum 5 úr Guðmundar og Geirfinnsmálinu samtals 800 milljónir króna í bætur. Þeim voru boðnar á bilinu 20 til 240 milljónir. Alltaf 50 milljónir króna kostar að endurbyggja gamla sjoppu við Sunnutorgi í Reykjavík. Arkitekt hjá Minjastofnun vill að húsi sé varðveitt. Það sé fulltrúi sjoppumenningarinnar. Gott kvöld. Dómsmálaráðherra ætlar að breyta skipulagi lögreglu á grundvelli skýrslu starfshóps sem kom út árið 2009. Haraldur Jóhannesson ríkislögreglustjóri mætti í fylgd lögmanns á fund með ráðherra í morgun. Hann hefur ekki vilja bregðast opinberlega við vantraustsyfirlýsingunum frá í gær. 8 af 9 lögreglustjórum landsins og Landssamband lögreglumanna lýstu í gær yfir vantrausti á Harald Jóhannesson ríkislögreglustjóra. Haraldur og Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, dómsmálaráðherra, funduðu vegna málsins í morgun en efni fundarins hefur ekki verið gefið upp. Samkvæmt heimildu fréttastofu kom Reimar Pétursson, hæstaréttarlögmaður, með Harald á fundin. Hvort Reimar hafi verið ráðinn af Haraldi persónulega eða af embætti ríkislögreglustjóra hefur ekki fengið staðfest. Stöðu Haraldar í morgun sagði Áslaug. Eins og staðan er núna þá situr hann áfram í embætti. Já. Kemur til greina að fara í launalaust leyfi? Ég ætla ekki að tjá mig hvað kom fram á okkar fundi. Í svari frá KOM almannatengslum segir að ríkislögreglustjóri veit ekki kost á viðtali þar sem hann telja að málið verði best leyst í samtali ráðuneytis, embættis ríkislögreglustjóra, lögreglustjóra og lögreglumanna í samræmi við skipulagsbreytingar sem ráðherra hefur boðað, meðal annars í bréfi til lögregluembætta. Í bréfinu lýsir ráðherra vilja til að gera breytingar á grunni skýrslu starfshóps sem þáverandi dómsmálaráðherra skilaði af sér árið 2009. Helstu niðurstöður hennar voru að lögregluumdæmi landsins yrðu stækkuð, að umdæmisstjórar yrðu undir stjórn eins lögreglustjóra landsvísu og að lögregluembættin í landinu yrðu sameinuð í eitt lögreglulið. Þótt breytingar hafi verið gerðar í þessa átt til að mynda með stækkun umdæma, þá eigi enn eftir að framfylgja öðrum tillögum til að mynda hafi flutningi einstakra verkefna frá ríkislögreglustjóra til umdæmanna ekki verið fylgt eftir. Þá segir í bréfinu að staða embættis ríkislögreglustjóra sé ekki nógu skýr og margþætt hlutverk hans kalli beinlínis á deilur og togstreitu. Áslaug Arna mætti fyrir stjórnskipunar og eftirlitsnefnd í fyrramálið til að ræða málefni ríkislögreglustjóra. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, meir og minna öll lögreglan vantreystir ríkislögreglustjóra. Finnst þér að hann eigi að víkja? Ég sem ráðherra fullan skilning á því að fólk horfi á þessa stöðu og þessa umræðu og segir við sjálf sig að nú hljóti einhver að vera rekinn og vilja sjá lausnir í hvelli. En þetta virkar ekki svoleiðis. En þetta er ekki í kvelli, þetta er búið að vera í marga mánuði í dómsmálaráðuneytinu. Já, við höfum tækifæri til að koma með lausnir með lögmætum hætti og ég er að vinna þær hratt og örugglega. Ég er nýkominn að þessu borði og mun leggja mig alla fram til að vinna þær. Geturðu sagt okkur hverjar þær lausnir verða? Já, við erum meðal annars að setja í vinnu málefni lögreglunnar, hvernig við getum komið með skipulagsbreytingar til hagsbóta fyrir bæði lögregluna sjálfa en ekki síst borgarana og þar er, og næstu dögum mun fara samráð þær og eitt af því sem við erum að skoða alvarlega er að sameina embætti ríkislögreglustjóra og embætti á höfuðborgarsvæðinu. Eins og fram komið í fréttinni, en vandamálið er ekki skipulagið, vandamálið er það er vantraustsyfirlýsing Landssambands lögreglumanna 8 af 9 lögreglustjórum í landinu á ríkislögreglustjóra. Já, og það er auðvitað þannig að embættismenn njóta verulegra réttarverndar og það verður að ganga út frá þeim að þeir sem gegna svona stöðum beri virðingu fyrir stöðu sinni og gagnvart almenningi einnig. Og það er auðvitað þannig að þegar starfsmenn bregða skyldum að þá er hægt að setja ákveðna atburður á sig gang og svo vinna er í gangi. Nú ert þú nýkominn í embætti, eins og þú segir, en hversu langan tíma geturðu gefið þér?
Ég get bara gefið mér örfá vikur og ég að vinna þetta afar hratt og tel að skipulagsbreytingar sem þessar gætu verið laust bæði vegna þessa máls en ekki síst líka til að bæta löggæslu í landinu. Þessar skipulagsbreytingar fela þær í sér að embætti ríkislögreglustjóra verður lagt niður? Þær myndu fela í sér að það kemi einn haus eða yfirmaður á þessar þessu tvö embætti en einnig að ýmis verkefni sem eru undir ríkislögreglu nei, hérna, lögreglustjóra segi ég, við myndi geta farið á önnur embætti til að styrkja þau og þetta var allt velt upp árið 2009 en hefur ekki verið framkvæmt. En það auðvitað búið að segja það sjálfur og ríkislögreglustjóri hefur sagt það sjálfur að embætti ríkislögreglustjóra og svona þetta kerfi hefur boðið upp á mikla togstreitu og sé komið á endastöð. Þannig að þú gefur þér örfáar vikur og þá verður laust fundin á málinu vonandi en getur þú sagt okkur í lokin af hverju Haraldur kom með lögmann með sér og fundið til þín í morgun? Hann ræði því sjálfur. Hann ræði því sjálfur. Áslaug Arna, takk fyrir komuna í beina útsendingu hjá okkur. Og þá ætlum við að halda áfram með mál sem að tengjast lögreglunni þó ótengt ríkislögreglustjóra en lögregla fór ekki fram á gæsluvarðhald yfir karlmanni sem að grunaður að hafa brotið gegn barni í Austurbæjarskóla í upphafi í mánuðar. Það var vegna þess að hvorki almannan í rannsóknahagsmunir voru taldir í húfi. Annan september fór maðurinn inn í skólan á miðjum skóladegi, lokkaði stúlku í fimmtabekk sem taldi að hann væri starfsmaður upp á háaloft þar sem hann braut á henni, þar til hún komst undan og lét kennara vita. Maðurinn sem á miðjum þrítugsaldri flýði en var handtekinn eftir að kennsl voru borin á hann nokkrum dögum síðar. Austurbæjarskóli hefur brugðist við með því að láta starfsfólk bera nafnspjöld með mynd og starfsfólk í úti gæslu klæðist gulum vestum. Eftir hálf níu á morgnana verður aðeins hægt að nota tvo innganga í skólanum. Þegar svona alvarlegt atvik gerist þá myndar full ástæða til að fara yfir ferlana. Hvernig höfum við aðgangsstýringu í grunnskólanum okkar, hvernig verkferlar eru í gangi. Það ætlum við að gera á komandi dögum með okkar skólastjórum, fara yfir máli til þess að læra og samþykkja hvað getum við gert betur. Lögregla fór ekki fram á gæsluvarðhald yfir manninum. Ævar Pálmi Pálmason aðstoðar yfir lögregluþjónn segir aðspurður að ekki hafi þótt ástæða til þess þar sem lögregla taldi hvorki rannsóknar né almanna hagsmun í húfi. Engar upplýsingar hafa fengist hvort maðurinn játaði brotið eða hvernig kennsl voru borin á hann. Samkvæmt heimildum fréttastofu hefur hann ekki brotið af sér áður. Menn hafa verið óskæftir öryggismyndaðlum og haft það uppi og við höfum mörg tilvikum að hafa hjálpa til við úrlaust mála. En við Íslendingar höfum fram að þessu, allan sagt við viljum hafa skólalóðir opnar, við viljum hafa greitt aðgengi foreldra að skólanum, við viljum að börnin geti farið inn og út úr skólanum út úr skólalóðina án sko þess að hafa læsingar og annars slíkt. Málið rannsakað sem brot á 202. grein almennra hegningalaga, þar sem hámarksrefsing fyrir kynferðislega áreitni gegn barni yngra en 15 ára, 6 ára fangelsi. Það einnig rannsakað sem brot á 99. Grein barnaverndalaga, þar sem segir að hver sem sýni barni yfirgang eða ruddalegt ósiðlegt athæfi, særir það eða móðgar, skal sæta sektum eða fangelsi alltaf 2 árum. Boris Johnson forsætisráðherra Bretlands braut lög þegar hann sendi þingið heim í 5 hlé samkvæmt úrskurði Hæstaréttar þar í landi í dag. Andstæðingar forsætisráðherra leggja hart að honum að segja af sér. Hlé var gert á störfum þingsins 10. September og átti það að standa fram í miðjan október. Skömmu áður en útgöngudagur Breta úr ESB rennur upp 31. október. Dómararnir 11 við Hæstarétt voru einróma úrskurðinn. The court is bound to conclude, therefore, that the decision to advise Her Majesty to prorogue Parliament was unlawful because it had the effect of frustrating or preventing the ability of Parliament to carry out its constitutional functions without reasonable justification. Forsætisráðherrann ekki á sama máli og segir að niðurstaðan gerir samningaviðræður við ESB útgönguna enn erfiðari. I strongly disagree with this decision of the Supreme Court. I have utmost respect for our judiciary. I don't think this was the right decision. I think that the prerogative of prorogation has been used for centuries without this kind of challenge. Staða forsætisráðherrans þykir hafa vext enn frekar eftir viðburði dagsins og hafa andstæðingar kallað eftir afsögn. And I invite Boris Johnson in the historic words to consider his position.
I think Boris Johnson should resign. This is a Prime Minister who has been found by the UK Supreme Court to have acted unlawfully, seeking to evade scrutiny and without good reason. Þinghléð átti að standa til 14. oktober. Það nú breytt og forseti þingsins hefur boðað það saman í fyrramálið. I have instructed the House authorities to prepare not for the recall, the prorogation was unlawful and is void, to prepare for the resumption of the business of the House of Commons. Boris Johnson fær þennan dóm á sig, hann nýtur ekki stuðnings í neðri málstofunni, fulltrúar stjórnarandstöðuna kalla eftir afsögnans, á hann einhvern möguleika á að sitja áfram. Já, hann auðvitað í alveg óbáslega þröngri stöðu, hann hlaut mjög þungt högg í dag og auðvitað mjög vankaður eftir en kannski ekki alveg rotaður, hann á ýmsa leiki mögulega. Sér í lagi ef hann kemst í kostningar sem var snúast sem sé Brexit, hans útgáfu að Brexit þá gegn þinginu og þar á hann ákveðna möguleika í stöðinu, myndi ég halda. En það, myndi, það getur ekki verið mjög líklegt í að meiri hluti þingsins vill ekki færi kostningar fyrir eftir 1. nóvember. Já, og það náttúrulega ástæð fyrir því, stjórnarandstæðan treysti sér heldur ekki til þess að eiga við hann undir þeim aðstæðum og þess vegna vilja þeir bíða með kosningar og aftengja þessa tímasprengju sem að 30. og 1. oktober þegar útgangan fyrirhuguð og að þeir geti þá tekist á við hann á öðrum forsendum. Hvað gerist núna? Það engin leið að segja eins og svo oft áður. Það rauninni verið bara að skrifa bresku stjórnarskrána frá degi til dags. Við að horfa upp á baráttu vald þáttana í Bretlandi. Þetta barátta ríkisstjórnar, þings dómsvald. Og dómsvalds og hver niðurstaðan verður veit engin. Sko, stjórnarastaðan hefur þetta ákveðin tæki. Hún getur samþýtt vantraust á morgun og þá gerist annað tvennu, annað hvort sko, verður búa til nýrra kosninga en þingmennir hafa samt 15 daga til þess að mynda nýja ríkisstjórn og það hefur verið eitthvað samtal nýja neyðarstjórn í Bretlandi sem að stjórnarastaðan þarf að takast þá á við en vandinn sá að þar hver höndin upp á móti annari og flokkarnir geta bara ekki komið sér saman hver á að leiða það þannig aftur þetta bara persónulegar deilur og svona hringlanda hástur í breskum stjórnmálum sem að við horfum á og skemmtum okkur yfir Þannig að menn þurfa að hafa augum með breskum stjórnmálum næstu daga og vikur eins og fram að þessu Heldur betur Takk fyrir komuna Eiríkur Bergmann Ríkislögmaður bauð afkomendum Sævars Síselskis 240 milljóna króna í krónur í vor fyrir ranga sakfellingu í Guðmundar- og Geirfinnsmálinu samkvæmt heimildum fréttastofa. Boðið til afkomenda Sævars var hæst af sáttabúðum ríkisins til fimmenningana sem voru sýknaðir í hæstarétti fyrir réttu ári. Kristjáni Viðari Júlíussyni voru boðnar 200 miljónir og afkomendum Tryggva Rúnars Leifssonar í kringum 160 miljónir. Guðjóni Skarpjensyni voru boðnar 140 miljónir og Alberti Klan Skaftasyni 20. Í engu málana hefur tekist samkomulag. Guðjón Skarpjensson sá eini sem hefur ákveðið að láta reyna á bótarétt sinn fyrir dómi og hefur krafist bóta upp á 1,3 miljarda. Fréttastofa hefur rætt við flesta lögmenn, fimmenningana eða afkomenda þeirra og fleiri sem að hafa beina aðkomu að málinu. Í þeim samtölum kom fram að Andri Árnason settur ríkislögmaður og sáttanefndin sem Kristrún Heimisdóttir stýrði hafi aldrei lagt fram skrifleg tilboð bætur. Néheldur hafi fundargerði verið haldnar eða nokkuð annars sent skriflega frá nefndinni. Þau tilboð sem að lögð voru fram fyrir hönd ríkisins hafi ýmist verið munnleg, eða á pappírum sem ekki mátti taka afrit af á fundum, né heldur taka af fundum eða taka mynd af. Þá er það skilningur þeirra sem fréttastofa ræddi við að ríkislögmaður hafi sett sem skilyrði fyrir bótagreiðslum að allir fimm eða afkomendur þeirra samþykktu boð ríkisins annars félli það niður. Það hefði ríkið sett ýmis skilyrði til að mynda var þess krafist að þeir sem samþykktu bæturnar afsöluðu sér réttinum á að leita til dómstóla. Viðmælendur fréttastofu voru á því að slík skilyrði væri með öllu óásættanleg. Samkvæmt heimildum fréttastofu var upphafleg heimild til sáttagreiðslna úr ríkissjóði 400 milljónir. Eftir að viðræður hófust hækkaði þessi upphæð í 600 milljónir og í sumarbyrjun þegar sáttanefndin lauk störfum var heimildin komin í 800 milljónir.
Stemt hafði verið að því að ljúka samningum fyrir lok þings í sumar því samþykki Alþingis þurfti fyrir greiðslunum. Drög að frumvarpi voru tilbúin í vor þegar í ljós kom að ekki tækist að semja við alla og viðræður sildu í strand. Skiptar skoðanir eru meðal forystumanna sveitarfélaga lágmarksfjölda íbúa. Samkvæmt tillögu sem sveitarstjórnarráðherra lagði fram á þingi í dag þurfa lágmarki 250 manns að búa í hverju sveitarfélagi frá sveitarstjórnarkosningunum árið 2022. Miðað við að sveitarfélög hafi ekki færri en 1000 íbúa eftir kosningarnar 2026. Tillagan var samþykkt á aukaþingi Sambands íslenska sveitafélaga sem haldið var fyrir í þessum mánuði. Af 72 sveitafélögum á landinu eru 14 með innan við 250 íbúa. Eitt á höfuðborgarsvæðinu, þrjú á Vesturlandi, þrjú á Vestfjörðum, tvö á Norðurlandi vestra, tvö á Norðurlandi eystra, tvö á Austurlandi og eitt á Suðurlandi. Verði tillagan samþykkt þyrftu í öllum þessum sveitafélögum að búa að lágmarki 250 manns eftir kosningar árið 2022. Við þau 14 sveitafélög sem ekki hafa náð 250 íbúum bætast við 26 sem ekki náð 1000 íbúum. Þrjú á Vesturlandi, fjögur á Vestfjörðum, þrjú á Norðurlandi vestra, sex á Norðurlandi eystra, þrjú á Austurlandi og sex á Suðurlandi. Öll þessi sveitafélög þurfa að ná 1000 íbúum árið 2026 eða sameinast öðrum, nái tillagan fram að ganga. Hér í Grýtubakkahreppi eru menn lítt hrifnir af tillögunni en í sveitafélaginu búa 370 íbúar. Það hefur ekki verið vilja til sameiningar hérna og það helgast af því að íbúarnir eru samfærir að nánast sama hvernig sameining yrði að þá séu líkur til þess að þjónusta myndi versna. Nú hefur Tjörneshreppur sett sig úr sambandi íslenska sveitafélaga, hafið þið íhugað eitthvað slíkt? Við höfum svo sem ekki gert það en það verður sveitarstjórnarfundur í dag og ég á vona að þetta verði rætt þar. Og þið útilokið ekki að segja ykkur úr sambandinu? Það ekki útilokað. Miklu skiptir að varðveita Sunnutorg, gamla sjoppu við Langholtsvegi Reykjavík, segir arkitekt hjá Minjastofnun. Sunnutorg var hannað af arkitekt en það heyrði til undantekning að sjoppur væru sérstaklega hannaðar. Í apríl í fyrra gerði Reykjavíkurborg leigusamning við einkahlutafélagi Los Poyos leigu á Sunnutorgi. Þá hélt leigutakinn að húsið væri mun betra ástandi heldur kom svo á daginn. Og núna hefur borgarráð ákveðið að semjum lok þessa leigusamnings við leigutakann. Upphaflega stóð til að leigjandinn gerði húsið upp á sinn kostnað og greiddi svo leigu í framhaldinu. Burðarvirki húsins illa farið en þó ekki ónýtt. Þá þarf að fjarlægja nokkrar asbestplötur. Viðbúið að það þurfa að endurbyggja húsið og kostnaður er talin vera alltaf 50 milljónir króna, samkvæmt upplýsingu frá Reykjavíkurborg. Ekkert hefur ákveðum framhaldið og ekki viðbúið að það verði gert á næstu vikum. Já, nú hefur komið ljós að þetta er bara nánast ónýtt. Finnst þér eitthvað standi í vegi fyrir því að þetta verði bara rifið? Já, mér finnst þetta hús hafa mikið varðveislu gildi. Það er annars vegar fulltrúi fyrir ákveðina tegund bygginga, það er að segja söluturna sem að enginn settu mjög svip á Reykjavík og fleiri þéttbýlistaði á 2000 öld og er svona kafli menningarsögunni sem er að hverfa í alveg, sjoppumenningin. Og það sem er sérstakt við þessa tilteknu byggingu er að hún er sérhönnuð sem biðskýli og söluturn fyrir strætisvagna Reykjavíkur. Og það sem meira er að það var eitt kunnasti arkitekt þjóðarinnar, Sigvaldi Tordarson, sem að teiknaði þetta hús. Og húsið ber mjög augljós sérkenni hans byggingalistar. Var það ofta sjoppuna voru bara sérhannaðar af arkitektum? Ég held að þetta hafi nánast í verið undantekninga. Yfirleitt voru þær nú bara í öðrum byggingum eða þá í einhverjum skúrum sem voru nú kannski ekki sérstaklega mikið hannaðir. Þannig að ég held að þetta sé nú nokkurt megin einstæmi. Sunnutorg er eina strætóskýli sem teiknaðir af arkitekt og hefur ekki verið rifið. Sunnutorg var teiknað 1958 og byggt ári seinna þegar bílar voru fjarri því til á öllum heimilum. Það notuðu allir almenningssamgöngur og fóru jafnvel neðan úr bæ hingað í hádegismat og fóru svo aftur í vinnuna. Bara heim í hádegismat með strætó og aftur tilbaka í vinnuna. Já, það hef ég heyrt. Ljósmyndarinn Haukur Snorrason varð fyrir því óláni fyrir rúmu ári síðan að missa símann sinn út úr flugvél þar sem hann var að mynda hlaup í Skaftá.
Síminn sinnti þó áfram hlutverki sínu, hélt áfram að mynda alla leið til jarðar og líka eftir að hann hafði lent á fósturjörðinni. Haukur hafði strax samband við kunningja sinn sem að vann á svæðinu í þeirri veiku vona að rækist á Símann. Haukur segir frá því á Facebook í dag að nýverið hafi Síminn fundist í góðu standi og myndbandið af fallinu vel varðveitt eftir rúmlega árs útiveru. Danir eiga heimsmeti í sælgætisáti og það þykir heilbrigðisyfirvöldum þar í landi miður. Í einu sveitafélagi hefur verið blásið til átaks og fólk hvatt til þess að gera eitthvað annað en að borða nammi þegar það ætlar að hafa það huggulegt. Könnun sem gerð var í 100 löndum leiddi í ljós að Danir borða mest allra af sælgæti. Hver Dani kaupir að meðaltali 12,3 kíló af nammi á ári. Gosdrykkjaneyslan er 87 lítrar á mann á ári. Når vi er sammen med noget, så skal vi altid putte noget i munden i en anden grad. Ikke? Unge mennesker, 10-årige, de har masser af penge. Der er et kæmpe udbud af slik og usunde ting, som gør jo, at det er nemt og tilgængeligt. Matvælarannsóknastofnun Danska Tækniháskólans DTU og helsegæstan i Viðor, som er i nágrenni Kaupmannahafnar, hafa blásið til átaks næstu 3 árin. Ætlunin er að berjast gegn svokallaðri nammi menningu. Sérstaklega hjá barnafjölskyldum. Nye retningslinjer for hvor meget plads der er til de her søde sager i en sund kost. Der bliver noget interaktivt læringsmateriale. Der skal jo rigtig meget til at ændre en hel kultur. Men vi håber på, at det er et skridt i den rigtige retning. Er Kastljósliðinu? Já, við ætlum að fjallum ríkislögreglustjóra. Hann kemur til okkar Snorri Magnússon, formaður landssambands lögreglumanna til þess að segja okkur frá því hvaða var sem að af hverju þessi ágreiningur mikli er. Það er svona hluti af Kastljósinu, svo kemur til okkar Trausti Fannar Valsson, dósent í stjórnsýslurétti. Hann ætlar að útskýra fyrir okkur hvernig er hægt að leysa úr þessari stöðu. Ríkislögreglustjóri sem vil ekki hætta, ráðherra sem má ekki rekan og það þarf að leggja niður embættið og búa til ný og færa til peðin. Þannig að þetta gangi allt saman upp og ætlum að fá hann til að útskýra allt málið. Takk fyrir það Einar og við ætlum að huga veðrinu. Áfram verða mildar austlægar áttir með vætu af og til en bjart með köflum fyrir norðan. Yfirleitt gola eða kaldi en hægari vindur norðvestanlands. Hiti alltaf 18 stig á norður og vesturlandi. Mun svalara í þokulofti við austurströndina. Það er Hrafn Guðmundsson sem að fer nánar yfir þetta þegar að Kristjana Arnarsdóttir er búin að segja okkur íþróttafréttirnar. Valur varð Íslandsmeistari kvenna í fótbolta síðustu helgi. Pétur Pétursson þjálfari liðsins hefur þjálfað bæði konur og karla en segir konurnar harðari af sér. Það mæta óléttar og æfingar hérna og æfa þangað til að fæða liggur við. Kvennalandsliðið í handbolta hefur nýja undankeppni á morgun og Megan Rapinoe, besta fótboltakona heims, segir að HM í Frakklandi í sumar hafi endanlega komið kvennafótboltanum á kortið. Þá er það helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Dómsmálaráðherra vill skoða alvarlega að sameina embætti ríkislögreglustjóra og lögreglustjórans á höfuðborgarsvæðinu. Þetta kom fram í beinni útsendingu hjá okkur í fréttatímanum. Hún segir að kerfið virki ekki þannig að hægt sé að reka ríkislögreglustjóra í hvelli líkt og margir kalli eftir. Lög voru brotin þegar 5 vikna hlé var gert á störfum breska þingsins samkvæmt úrskurði Hæstaréttar Bretlands. Forsætisráðherrann kveðst ætla að hlíta niðurstöðunni þó að hann sé henni ósammála. Aðgengið að Austurbæjarskóla hefur verið skert eftir að maður gekk þar inn og braut gegn ungri stúlku. Sviðstjóri hjá Reykjavíkurborg segir að almennt vilji Íslendingar opna skóla og skólalóðir. Ríkið var í sumar reiðubúið að greiða sakborningunum 5 úr Guðmundar og Geirfinnsmálinu samtals 800 miljónir króna í bætur. Þeim voru boðnar á bilinu 20 til 240 miljónir. Þessum fréttatíma lokið og næstu fréttir verða klukkan 10 samkvæmt hefðum og venjum og við minnum á rú.is þar sem að fréttir eru alltaf uppfærðar og appið okkar. Og svo segjum þetta bara gott og þökkum fyrir okkur í kvöld, verði sæl.